ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Skip the search for dark spots. Good morning, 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 good morning. Shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Mga tugang, good morning po sa Indoga Boss. Welcome po sa programa niya tong Morning Hearing sa DCGB. Aldaw ngunyan, mga tugang na Lunes, fitcha 13 na. Kan bulan Oktobre, kami po naglaom na kamuga boss na sa marhay na kamugtakan sa mga oras na ini. Libre na po sa anong man nakapahamakan. Magandang morning po, Legazpi City, Provincia Canalbay, Kabicolan. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Inipan sa indong amigo sa radyo, ako po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Digdi po sa DCGB. Kasabay niya to sa Technical Department si Chief Ramir Tanay, sa Newsroom News Director Mardy Lacruz. Good morning po, Provincia Canalbay, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning, Bicolandia. Mga Bicolano sa man na partikan mundo. Kumusta po sa tuyang mga parantabay po dyan sa Tiwi hanggang po Santo Domingo. Mga Tabaco City na nakatutok po sa 106.9 WGB ngunyan. Mga taga Malilipot, Malinaw, Bakakay. Mga taga dyan po sa Rapu-Rapu, Maanito. Mga taga Ginubatan, Kamalig. Mga taga dyan po, mga tugang sa Ligaw, Uwas, Pulang, Gilibon. Magandang morning! Siring man mga taga Hobilyar, Piodoran. Dakulong kitang mga parantabay dyan, ha? Buda taben dyan sa mga taga Ginubatan, Albay. Mga taga Ligaw City, magandang morning! Good morning po, welcome sa programa. Sa programang ini, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hearing. Kumusta lamang po sa tuya ng mga may birthday ngunyan, sa mga gusto po magpaabot ng greeting. Mag-text lang po sa 0928-777-5548. 0966-203-0034. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Dito po sa inyong programa, Lunes ngunyan. Bueno. Aramon ta daw mga tulang mga buena manong bareta. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Report, hali po kay Angel Mostasa para sabihin naman ng istorya. Nagdadahog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba? Yes, good morning VP Henry. Good morning po sa mga parantabay, sa mga dugang sa Bapong Bareta. Nahahampang niyan sa kasong pagbayular sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearm and Ammunition Act ang sarong lalaki matapos na makuhaan kan mga kapulisan ni na mga badil asin bala sa saidang residensya. Sigon sa Legazpi City Police Station, ang suspect na midbida na si alias Alex nasa tamang edad asin residente kan sarong barangay sa syudad. Sa incident report ka VP, kinaipinaluwas ng hepatura, ang suspect ang enot na dinakop dahil sa kasong pagbayular sa Republic Act 9262 o ining violence against women and their children matapos ining ireklamo kan sa iya man sa nang sa diring agoma. Mantang nasa proseso VP kan investigasyon kan Duty Women and Children Protection Desk na nasabing suspect na-recover sa hali sa iyang bulsa ang sarong magazine na kargado ng tracing bala asin na badil na 9mm. Sa investigasyon VP, ibinulgar kan agum kan suspect na nagreklamo na may mga badil pa nga iyan sa sindang harong asin voluntaryong nagpahayag ng kahandaan na isuko ang mga ini sa pulisya para sa indang kaligtasan. Dahil kini nagpasir ang mga otoridad sa harong ka na mag-agum na ini kung sa ina pig surrender degree ang sarong Glock kalibre 9mm pistol na may sarong magazine na may tracing bala, sarong Taurus na caliber 9mm na pistol na may duwang magazine na may parehong may pitpitong bala, asin ang sarong itong na Taurus gun box. Presente VP na sa kustudya ini kan Legazpi City Police Station ang mga nakuha ang mga ebidensya para sa magkakanigong disposisyon
Mantang tigahanda naman ang mga dokumento para sa inquest proceeding, asin magkakaigwa man sindanin firearm verification dyan sa Laucan Campo General Simeola para aramon ang mga dokumentos kung na ini o kung ang mga badil ay may mga magkakanigong dokumentos. Oho, okay. Yan, VP Henry, ang mga istorya pa po sa luwas, Angel Mustalsa. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Good morning po kay Dr. Glenn Isip. Amigo, maray na agatabi sa imo. Dr. Glenn Isip, Dr. Bato, maray na agatabi sa imo, amigo. Alright, nasa linya man si Karen Ala sa Dagdag na Bareta. Karen, good morning. Yes, VP, good morning. Liminaw kan mga Chief of Hospital kan Pantaw District Hospital na bakok totoo ang mga reklamo kontra sa ospital na may tigsisiringalan ining warang itig sa taong resibo dahil sa voluntaryo man sa nang nagtataraw ang mga pasyente sa mga staff sa ginibong committee hearing sa issue kan Committee on Health kan Sanggunian Panlalawigan ng Albay. Itinaliwanag pareho kan Uminagi dangan presenting Chief of Hospital kan Pantaw District Hospital na daiman na pinagigibuan hospital na siring kaining sistema sa pagsabing posibleng na misinterpretar sana ang sinabing pagkaunin 500 pesos kan pasyente sa naka-assign na staff panganing tabangan ining makalaog sa PhilHealth. Dahil lang kasusog BPN kay dating Chief of Hospital na si Dr. Glenn Isip sa kagustuhan kan mga pasyenteng makaabilar ng PhilHealth voluntaryo, may minatarao na pasyente kikwarta sa staff, panganing ayusin ang sendang PhilHealth, bagay na talagang dayman tigre-resibuhan, apere kayan, lininaw man kan Pantaw District Hospital, na posibleng ang driver nag-aapot man sana sa pasyente, kung tiraan pwedeng itabang sa panggas kan ambulansya, lalo kung ang pasyente idadara na sa luwas kan probinsya kan Albay, dahil lang kasinabing ang polisiya kan sarong provincial hospital, kung ang pasyente idadala kan ambulansya pasiring sa mga ospital na luwas na sa probinsya kan Albay, talagang maski papano, kung kay puwan naman yung dagdag na panggas kan ambulansya, may beses voluntaryo naman sana minataraw ang pamilya kan pasyente, lalo't sakto man sana ang alokasyon sa pundo kan ospital para sa transportasyon. Mantang sigun sa chairperson kan komitiba na si Ferdinand Darcaron Siga, padagos niyang ipapausad ang investigasyon sa mga buminutang issue na ini. Tanganing maklarifikar nin marhay ang issue asin maagadan nin formal na pahayag ang mga nagreklamo nin siring sa ospital dahil ang kasusubigding minaluwas sa ginibong investigasyon na haka-haka sana dahil sa sinabing may mga misinterpretation as in miscommunication na mga pigaapod sa nasabing mga reklamo. Kung kaya siguro kay Siga, itataw kay ni Ambola sa Provincial Legal Office as in Provincial Health Office, pananing idagot ang investigasyon duman sa mga nagreklamo man kaini sa mga barangay, pananing maputeran ang reputasyon kan mga doktor, nurse, as in mga staff, na namugtak sa nasabing issue. Yan ang report. Karen Ala, this is GB News. Salamat, Karen, sa report. 20 makalipas ang alas 5 nin morning. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita kay Pading Alar Mario. Hali po dyan sa luwas. Aramon taloan mga latest na mga pangyari. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang nin Lunes. Hello, good morning Paring Al. Pasok. Morning, Pade. Good morning sa mga taga-Tabay. Hello, maluha-luhang relatibi kan kinsing beneficiaryo an padyak na tindahan nin mga pagkaon, mga gamit panluto at 5,000 na kapital para sa programa kan Ako Bicol na Padyak Asenso kan luminihis na Sabadong hapon. Sinabi ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Pido Garbin Jr., manifestasyon ini na ang misyon kan Ako Bicol matabangan talaga ang mga talagang dapat natabangan na tiyos na pamilya asin nagsasakripisyo nin todo para sa naman umangat ang buhay
nagpahayag nin kanya-kanyang eksperyensya sa buhay ng mga beneficiaryo alay sa nagkapirang barangay digdi sa Legazpi City. Nagagi ini sa rekomendasyon kan barangay officials, verifikasyon, asin validasyon. Alagad liminaw kanako Bicol na pilot area pamansanaan Legazpi. Ayon. Plano pa ining gibuhon man sa iba pang mga lugar digdi sa Bicol region. Asin plano pang dagdagan na mga magiging beneficiaryo dan siring na padyak asin na mga gamit pati na kapital ng aning parte ni sa pagpaswag kan pagbuhay-buhay sa pamilya na talagang nagsasakripisyo sa buhay. Oo. Iyan, pre. Pare, yan ang project na yan. May kwan yan. May tama ba nasa isip ko? So, gari pwedeng gamitin mo na pang hanap buhay, pang pasayro o pang negosyo? May side, may side. Negosyo lang yun eh, pade. okay. Negosyo so, halimbawa, matinda ka baga, Kim. Actually, tinda-ninda. Puro fishbowl ka na yan. Pagkaon. Yeah, so mga fishbowlan bagang nairing ta dyan sa kuwan. Pero magayon na klase. Oo. Kasi magian lang siya. Opo. Yung aning masanaan lugar na titindan mo, pwede na ta magpapadyak ka sana. Pwede nga ning i-convert sa motor kung mas magayon kung ma-convert sa motor para kung harayo ka matinda, pasilan pagpasiring duman. Ayon. Okay. So, kung palang talaga, uning may chance ka na magka-educate livelihood, ano yan? Opportunity. Opo. Ayon. Talagang kung na mahiling mo, manawag mo sa mga pahayag sa testimonya kan lambang beneficiaryo, talagang mapapaluha ka man. Ayon. Okay. So yan tabi pa an bukaras ka informasyon Boston tada si Binji na Haji. Si Binji na Haji. So bantay diyan sa Wilan Kantaysan, permida siya nagdadangog sa tuya. Ayon. Salamaton po. Ito talaga mga Binji. Ano sa paboritoon kan programa mo? Wow. Thank you, Benji. Kanang tunay. May barkada ka man dyan na Binji. Ano na amibid ko, Benji? Banji? Dati niya nga Benjamin. Ay, aday ko aramayan mga Banji mo naman na bago ha. Nagbaba? Okay. Wala yan ang informasyon. Mario, thank you. Salamat pa rin sa report. Hali po dyan sa luwas, 5:25 na. Good morning kay Busing Leonito Gaviria. Good morning daw sa mga listeners sa Barangay Buyuan, sabi ni Busing Leonito. At saka good morning daw sa mga sa mga taga Barangay Sabang. Sabi man kan sa tuyang texter nyo na aga. Sabi ni Paring Ray, ang mga taong may kapangyarihan, hanggang kailan ba magmamatigas ang inyong puso? Bakit ninyo iniibig ang walang kabuluhan at hinahanap ang kasinungalingan? Salmo 4:2. Salamat sa Panginoon. A blessed Monday everyone. Keep safe and God bless. Salamat tabi padi. Enjoy your day. Yan. Alright. Sige. Thank you Pading Ray Romero. Magandang morning. Pag may tambasahan ko naman kamo kay Rawit-Dawit na hali kay Pading Ray Romero, mga tugang kan Barangay Tula-Tula. Okay, mientras tanto, ituloy-tuloy tang mga balita. Hali, dyan mga tugang sa luwas. Kay Bapuan Mega Force Patrol. Chief Reporter Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Come in, Jim. Yes, PP Maray na aga sa mga parantabay. Aresto yan sa Rapo-Rapo. Number 8, rank number 8. Most wanted person, national level. Base ini sa DILG Memorandum Circular with reward 135,000 pesos. Kasod ma, nagpaapod ni na press conference si PD Police Colonel Noel Nunez sa Albay PPO digdi sa siyudad kan Ligao para ipresentar kan arestar kan sayang mga tauhan
sa panginginot kan Provincial Intelligence Unit kung saan tago ini dyan sa Rapu-Rapu nin haros anom na Grabe, taon. no? Mm. Taon. O, Mm. nangyari ang kaso kaining murder, no bail, duman sa Malulos, Bulacan. Mhm. Ang istorya, Bibi, basado sa informasyon na ipinaluwas ni PD na 2019, igwanin mag-agom na so babae naging kalaguyo niya. Oh. Ngunyan, so babae, pagkatapos so agom kay to, gari may kwansinda, may kasunduan, nagadanon mo na ngaya so mister niya. Ay, nako. Pagkatapos nga, mag-ibahan na kita. Ay, sos ko. An ginibo, yung Ulit, mananggal. ulit daw tabi, Jimmy. Ang motibo, Jimmy. Ulitin mo daw tabi. An motibo, so may mag-agom. May mag-agom. Pagkatapos, nakursunadahan niya so babae. Mhm. Kursunada man siya kan babae. Okay. Na may agom. Aha. Babaeng may agom. Okay. Pagkatapos, nag-istoryan sinda. Dapat nga, mawara nga sa landas natin. Yun agom mo? Mawala sa landas natin ang asawa ko. Ah, okay. So girl ang nagsabi? Oo. Dapat burahin. Okay. Burahin natin. Oo. Tinigbak. Ay, nako. Pagkatapos tigbakon, nagdulag. Kasiring sa wapo-wapo. Oo, oo. Nag-serve dyanin anom na Taon? taon. Aloy na to, anong na taon mang kibahan na, kitago-tago ari. Oo, dyan sa islang Rapu-Rapu, may islang ane. Gustong sabihin, aloy siya, dipisil nga ako digdi matrace. Nag-uro isira, fisherman and trabaho. Oo. Minsan, taga pasyar sa Sorsogon, nakakuha naman ki kalaguyo duman. Di sa siring na Pilyo man na lalaki, ano? Ha? May kapilyuhan man na lalaki? Dahil ko makapagtaram, Oo. pero brusco ini, marayan ni kuan. Tindog? Oo, pagkatapos ang mga muscles niya, luwasan kuan, Oo. latawon. Oo. Talagang batakman kayo din sa trabaho, tapos mapirsa. Yun na ini, na tugay-gayan ka, nakakuaki informante, pagkatapos dinevelop ka ng intelligence unit ka na Albay PPO, Oo. sila o inilabi sa pagikan Ayun. warrant of arrest sa BPP dyan Tapos? sa Rapu-Rapu. Okay. So hapon, prenisinta rin sa media and basado kay PD, ipaproseso pa ini parte kang protocol, booking, magshot, tapos fingerprinting. Pagkatapos kay ni, i-informar na ninda so Malolo City Police Station para inisundoon digdi sa pagsabing nadakop na. So, pang national ini pati, rank number 8, asin igwanin piyansang rekomendado 135,000 pesos. Okay. Yan ta BBP ang informasyon na pinagtugay-gayan niya to kaso hapon sa press conference na ipinagpaapon kan Albay PPO through PNP Provincial Director Police Colonel Nunez. Jimmy Nasalita, Jimmy Nyon. To the island, Salamat, Jimmy, sa report. we're gonna have a party in the Mediterranean Sea. Thank you, Jimmy. Sa mga istorya ngunya na pag-aga, good morning tabi sa mga taga-barangay Buragwis, ha? Ay nako, ang naputol pala sa kuwang ko, ha? So nag-text tabi, o sige na, okay na po, tabubukas sa, charge ko na muna. So pwede i-continue lang po sa text na sa tuyang numero na pwede tabi nindo na mapabutan po nin birthday greetings ngunya na pagkaaga sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Buda sa mga nakatutok tabi sa tuya na Facebook ngunya na pagkaaga. Magandang morning na, ha? Sa Indo Tabi Gabos na mga listeners natin
sa gabos na mga areas kan kinaban sa man na parte kan mundo. Yan, ha? Alright, sige. Sandali lang, tapasadahan ta so text in the morning. Ay, nawawara. Alright, sige, good morning Databi sa mga taga Maslug de Gaspi, sabi ni Angelita Guaps. Jocelyn Broquesa, good morning daw sa mga taga ikadakol kayo din pipagrit niya. Ha? Mga taga Fitness and Pacific Mall na Sindalea Briones, Sheng Basco, Luisa Ludovice, Altea Onatsidom, Zeni Miliete, Zenaida Kadag, Marie Oco, Lina Narud, Delia Trillane, Jennifer Fuelia, Annabel Lumutan, Moret Cecilia Morales, Mayen Bananea, Mabel Bananea, Susan Joksing Okfemia. Sa mga matitibay daw na Zen na sila Zen Welvin Mandaza, Zen Jeremy Dayan Mandani at Ma'am Karina Lanosa Sales. Thank you po Sir Henry Muya. Sa Muya po magsimba, magduman lang po sa second floor kan Activity Center, kan Pacific Mall, Monday, Wednesday, and Friday. Anong oras po? Benji Haji, nakamonitor po. Salamat sa pagbati, sabi ni Kuya Al. Ayun ka pala ito. Si Benji Haji. So pigigrit ka sa bago ni Pading Al. Si Finn Daen, good morning daw. Bueno Lands, pabati po si Patola ng si Pete Daraga Albay, Leon Montales, good morning daw sa gabi. Alright, sige. Bueno, 5:34. Oras mga tugang sa Pilipinas, asin po digdi sa DCG. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang tanawan mga headlines in the morning. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Ang sa lalaking newsroom. hirap iwanan, mahirap makalimutan. Henry M. sa Morning. 5:35 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Good morning pa rin Mara ng latest dyan sa Lado National. Go ahead. Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, DepEd, pinaymuti ka na malisyosong post may kinaraman sa pagkansilar ng klase nationwide po October 15 sa katapusan kan taon. Aha. Fault line sa Metro Manila, makrear ng 7.1 na linog, sigon sa PBOX. Wow. Mantang Mayor Isko, pinakusog ang preparasyon ka Manila sa Big One quake. Mientras tanto, Manila Trends, kayang magdara down in magnitude 8.3 na linog. Tsunami sa Manila Bay, posible sigon sa PBOX. Ay, nako. Magkatakot naman Disaster fatigue o kapagalan sa sunod-sunod na kalamidad na mamatian na kan mga namanuha ang Pilipino. Pero ang PBOX ang apudanin pag-ingat asin pagsabot. Disaster Response Fund may nagtatada pang 182 billion pesos sigon kay Senate Finance Committee Chairman Senador Sherwin Gatchalian. Sa ibang headlines, barko kang BFAR, binangga, asin binumba ng tubig kan China Coast Guard. Na naman? Oo. Nasud mga agayan. Ay, sus ko. Sabi kan Philippine Coast Guard, dahil mapatanyog sa panibagong agresyon kan China sa West Philippine Sea. Binangga na binumba pang tubig. Grabe naman talaga di. Binumbang na. Kabumba, binangga pa. Binangga sa lubot. Ay, binangga sa lubot. Taduang barko ang nagbukod. Ay, salbata ng Coast Guard. Talubot ang paboritong banggaon. Alright. Philippine Ombudsman Rimulya, kinumpirmar Na may 12 sa good 15 mga kongresista ang kakasuhan may kinaraman sa flood control scam. Pira na pa rin? 12 hanggang 12. 15. Ang apod niya kung tratista. Kung ano? Kung tratista. Kontratista. Congressman na kontratista. Wow. Nagpahiling man abilidad. Sige daw. Okay, atas tanto, mga grupo sa likod kan September 21 rally, balansa ng panibagong hero protesta. Dating PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. masumpa bilang ICI Special Advisor ng Aldaw.
6.793 trillion pesos na budget para sa 2026. Nakatala na aprobaran ko niya na Oktubre 13 kan Kamara de Representantes. Aha. Mantang sa mga motorista, may mix-mix na kambyada kang presyo sa aga, Gayon? alas 6 din aga, may diit na rollback ang diesel as in kerosene. Ay, wow. Salamat. Pira? 20 centavos Ay, makaugmaon, ma. kada litro Ikaw, sa ma. diesel. 10 hanggang 40 centimos na bawas sa kada litro sa kerosene. Gayang ka sa nandyan sa may Rawis? Pero ang gasolina, Mm. maumento ni pon 10 centavos hanggang Ay. 30 centimos kada litro. Ay, wow. Kadarakula. Sarda yuton, man. Abangan natin ang final sa Aramo niya itong program. Aha. Okay. Alright, so VP, yung mga headlines ko na pagkaaga, mantang padagos na pigiyugo-yugo ang Bogo Cebu. Sige-sige ang aftershocks pa, Daddy. Yung kaso Banggi, may tuminama na 5.8. Ay, sus ko. Ang primero, 6.0, pero ibinaba, hindi na naman din sa 5.8. Pati ang aftershock, arog kang kakusoga. Tapos, sige na Oo. so linog. Ang sabi kang T-Box, after siya kini ka nagkaaging September 30 na linog. Oo. Duman pa lang pa di sa Davao, Davao Oriental yun. Oo. Ang tabi naman pala nalinog duwa. Dublita, pagkaaga. Duble di pagkahapon, ikaw pa. Pagkabanggi, tinamaan naman. Oo. Primero baga 7.4. Oo. Pagkatapos, pagkabanggi 6.9. Kaparehas kan itong magnitude na tuminama sa Cebu. Ay, nako. Kaya, Grabe, no? padagos ko niya, halos gabos tag-ihiro ang daga. Kaso hapon, igwa, kansaro, tinamaan naman na kasapon, may tinamaan naman sa, sa Olongapo City, sa Zambales. So, iringat na lang po. Ingat. Iringat sana. Ingat. Asin, magpangaji. Yeah. Aha. Alright. So, yan dito yung mga headlines. Sa tudyang kang PYS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Cali dyan sa Oroset, Legazpi City. Basta radyo ay PYS niyan, 24/7 konektado kung maski daing load. Belated happy birthday pala kay Kenneth na Barcenas dyan sa Bagangay. And kumusta na lang sa mga katropa dyan. Okay. Salamaton sa invite kan Sabado. Alright. Sa News Day, Marley Laday, Iba. Good morning. Thank you, Pading Mars, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige daw, aramon ta daw mga tugang ang mga report muna tayo. Ali po dyan sa pag-asa. Sa kamugtakan kan sa tuyang panahon, standby muna Joshua 20 bago po magabot ang alas 6 din morning. Dili po sa tuyang programa, October 13 ngunyan magkaskason ang pangyayari. Masiptim Nobyembre na naman. Good morning, Sir Ariel. Good morning po. Opo, on air ka po sa tuyang programa. Go ahead na po sa latest forecast ngunyan na daw. Para po sa tuyang weather forecast ngayon na aldaw ni na Lunes. Nagustuman na nakaka-apekto ang easterly, so duro sa naghahalik sa dagat Pasipiko sa eastern sections kang Luzon asin Visayas. And dahil sa easterly, sa ang Kabikulan nilalauman man na magkakaigwa, nino panganoro na kalangitan na may kalat-kalat man na paguran asin pagkikilat pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hapis sa sirangan hanggang sa norteng sirangan na mamatayan, na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Nating agwat kan temperatura sa maghapon, 24 hanggang 31 antas kang Celsius. Pansal, nagsirang alas 5:35 ninaga, masulno pa alas 5:27 nin hapon. Alit sa DOST Pag-asa, Ariel Samodio. Gari maray mo niyan, Sir Ariel. Tawara kita namamonitor na maraot na panahon sa buong Pilipinas. Sa upukan sa tuyang par, malayo man, pero sa luwas, Oo. igwa po kitang namata na FPA. As of 3 a.m. iniya po nasa distansyang 2,515 kilometers. Oo. Ordinance po ka na isang unyan, nasa 5.1 degrees north, 148.3 degrees east. Posible man ninyo yung maglaog sa Philippine Area of Responsibility kung po sa Webes sa Biyernes. Sa laog ng 24 oras sa unyan, nababa pa man ang chance na mabilog ining bagyo, pero sa mga masunod na aldaw, naman po, inahali yung possibility na possible mabilog ining bagyo. Ayun, harayo pa Harayoon pang maray? Harayoon pa? Ayun po,
within 4 days, di pa man tiniyo inasa na makaka-apekto sa ano man na parte kang sa tuyang nasyon. Okay. Salamat, Sir Ariel. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po. Headlines, mga tugang o kaya report sa kamugtakan kang panahon. Kasabay po si Sir Ariel Samudyo mula po dyan sa Pag-asa. I-text na taban mga birthday greetings ta... I-text na ang mga birthday greetings ta papasadahan ta yan. Mga tugang ko niya na pagkaaga. Chief Ramir, yaon tabi so paningita? Meron tayo. Ilag ko na muna si Joshua Bino, mga tugang, hali po dyan sa luwas. Mga istoryang mainit, mga tugang sa, ay bakit nata ini? Nagbiglang nagtalbo ini. O, lat ko na, tabiglang napano ini. Yan, alright. Sumidyo ka naman, sumidyo sa mga pang Mr. and Mrs. naman na music. Joshua, good morning. Buhian mo. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta. Natayin taga lubog. Haing ka. Hello? Haing ka. Nadumog siya ang cellphone ko. Hello? Nadumog ko na tukawan mo. Nadumog. Nadumog. Biglang orang digdi sa Legaspi. O naligidan mo. Gari man nata yan. Gari la salata. Ha? Hello? Oo. Bakit kaya? Pero okay, klaro man. Sige, go. Anyway, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Yan, Sa oo. dagdag niya tong bareta. Nagmaray-maray kini. Dahing haditan, so iba pang mga barangay sa munisipyo kan Daragalbay na naghahanap pang abuton sinda kaining barangayan service kan lokal na gobyerno. Ang barangayan na ini, sabi BP Henry, iyo ang programa kan lokal na gobyerno kan Daragalbay kung sa sumanlain lain na serbisyo kan mga departments kan munisipyo ipigdadara sa sarong venue, sa sarong barangay. Ultiman ang naghahapot, no rin nga kami abuton o na kayaan pahayag ka na lokal na gobyerno ang programang ini. Maglilibot si Henry sa kabus na barangay kan munisipyo kan Daragalbay sa bilog na taon, kada semana, iba-ibang venue. Pinag-i-schedule ini kada Biyernes kan semana asin na ipigdalatag ang manlain-lain na mga serbisyo sa mga barangay. Nagkapira sa mga serbisyong ini, iyo ang medical asin dental services kan municipal health office. Hearing man sa mga may kaputan manungod sa building permit asin na iba pa, yaon man ang serbisyo kan municipal engineering office. So mga may gustong magkuha ni national ID, pinag-iimbitaran man kan lokal na gobyerno ang Philippine Statistics Authority o kaya ang PSA para sa aplikasyon magkaigwan ni national ID. So may mga transaksyon pag-abot sa negosyo, iba man ang serbisyo kan business permit and licensing office o kaya BPLO. So mga naghahanap din trabaho, yaon man ang public employment and services office. Tapos ng mga departments kan lokal na gobyerno, iyo ang bit-bit sa sarong venue. Kung kaya ka nakaagi nga ng Biyernes, yaon nasabi ng barangayan dyan sa barangay Pulyat. Asin sa mga sunod naman na ining mag-aboto na Biyernes, i-anunsyer naman na masunod na barangay tayo na papasyaran dumanon kaining barangayan para maidulok sa mga tao at mga residente at manlain-lain na serbisyo kan gobyerno. Yan, BP ang dagdag na itong istorya. Buraw na. Joshua Bino, PCTV. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Bago po mag-abot ang alas 6 din morning.
Maramo ta daw mga tugang ang mga paningit sa morning hirit. Dingon niyan pong aldaw, digdi po sa, natay naglukso ang kambot ko digdi sa. Nagidipirinsa ang kambot ko napanood daw iniyo. Nagdadangog ka mo sa Sinabi na, iba talaga napipindot ko Nagdadangog ka mo sa morning hirit. Nagkasami ng kamot ko. Ay, netuso. Ka mo sa morning hirit. Kaiba si Henry M. Ito. Ang lalaking hindi inuumaga. Ito na po. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag karaman, ngunya na pagkaaga. Kaiba si Miss Shara Leron. Good morning siya. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram doon na legal sa nasyon kan France ang pagpapakasal sa taong gadana kung sa inpig aapot ining posthumous marriage. Basado sa artikulong na itala kan BBC News, kaipuan sa nanin matibay na ebidensya para mapatunayan na sindaan haloy ng mag-ilusyon o may plano na talagang magpakasal. Ang kaugalian na ini ang nagpuon pa kan taon 1959 matapos gumuho ang sarong dam sa France kung sa inagadan ang fiancé kan sarong babae bago sindaan ikasal. Dahilan sa Iraq asin simpatya, pinayagan sinda kan presidente kan France na idagos ang kasal, dawa gadana ang nobyo ka iniya. Kaya apon ka ito, naging legal na ini sa nasyon sa irarom kan French Civil Code. Iyan po, VP, ang paningit sa morning hirit ngayon na aldaw nin Lunes. Grabe, no? Ini po si Shara Milaron, marhay na aga. Bagay, ikaw mananggad ki mga arog gaya. Hindi. Ang medyo mamundo lang yun. Tapos kakasal, paano na? Kundi arog talaga ng tao. Pag mahal mo ang sarong tao, maski ng mga bagay-bagay, gigibuhon mo para sa taong namumutan mo. Tama? Tao pag in love, gabos na paraan, gagawin niya. Sabi nga ni Francisco Balagtas, o pag-ibig na makapangyarihan, pag pumasok sa puso ni numan, hahamakin lahat, masunod ka lamang. Diyan sa Cebu City, pusog na sulinog kasuhapon na mga 1 a.m., 1:06 a.m. Good morning, amigo. Katabi dyan sa Cebu. Ang kapalan dyan. Kumusta ang sitwasyon ngunyan dyan? Sa probinsya, kan Cebu. Asin sa City of Cebu. Sige, ibang kita kay Jomar Bien, dagdagan tang istorya, mga tugang ano daw ko yan, mga baretang bareta sa morning hit. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, ikinuugman ni Vice Mayor Ami Villanueva kan Tiwi ang pagkaka-aprobar kan sanggunian panglungsod o panlalawigan kan Albay sa sarong ordinansa na ibinusul niya may koneksyon sa insentibo para sa mga maggraduar o mataunin onra sa mga taga-Tiwi na magkakuan nin halangkaw na grado sa mga national examination. Sinabi ni Mayor o Vice Mayor Villanueva na ang ordinansa na sa iyang ibinusul iyuan na Municipal Ordinance numerado 1615-2005 o ang Ordinance Granting Incentives to Tiwi Community College Graduates with Latin Honors and Tiwin yun, top-notchers of the board and bar examination and appropriating funds thereof. Sa nasabing ordinansa, ang mga graduar sa Tiwi Community College, asin sa maski sa inman na mga kolehiyo na mga residente kan Tiwi na makakakuanin halangkaw na grado sa bar, asin sa board exam, iyuan matatawanin danin or insentibo. Dahil naman ipinahayag pa kan Vice Alcalde kung gurano ang itatao ninda sa mga naonambita na mga graduates sin mga board and bar passers
susug sa iya katuyong kay ni na marecognizar man ang mga esfuerzo kan mga kakian asin mamotibar ang iba pang mga estudyante na magsumikap man para makuha ang naharangkaw na posisyon sa board and bar exam. Susug sa iya ang mga maresibiman sa nakaini iyo ang makakalaog sa top 10 sa ano pa man na national board or bar examination. So ang pundo, sigun sabi sa alkalde, kukonida sa general fund sa irarom kan education program kan Banwaan kan TV. Yan, PPNR, mga dagdag na bareta, Jomar Bien, this Thank you, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas, 7 minutes before 6 in the morning. Chief Ramir, pwedeng commercialan mo lang madali. May gulang kung may hapit, may tawal, may bisita lang akong madali sa baba. Sandali lang po mga tugang at may bisita lang po ako madali sa baba kan DCGB, ha? Hilingon ko lang tabi. Madali yun sana. Mga 60 seconds. Okay? Di maghiriro tabi. Magapadagos ang istorya, mga tugang sa morning hirit, makalipas lang kayo. Ang lalaking Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CPF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMB office at second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pang-siyensya, pang-teknolohiya at para sa masa. Muling i-ere, diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Kompleto at sigurado. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Uy, 5 minutes na lang. Sandali lang. Okay, sige. Origin na muna kita sa may rawit-dawit. Basahan ta ka mong rawit-dawit. Ano ang ngunya na aga? Ha? Basahan ta ka mong rawit-dawit. Titulo, Magbago para sa ikabubuti.
Salamat po, Diyos ko, at napakabuti mo. Nasa iyong lahat para kami maihango. Mabibigat na pagsubok na aming natatamo. Sana'y kapanatagan ay ipagkaloob mo. Mapagpalang araw po sa lahat ay gumagalang at nagpapasalamat sa inyo, minamahal. Dumadalangin sa Diyos na tayo'y gabayan, sa ikabubuti ng lahat, bayan ay alagaan. Marami ang naliligaw sa maayos na daanan, mali ang tinatahak ng paang panghakbang, winawalang saysay ang para sa kabutihan, at ang nais sa buhay ay gumawa ng kasamaan. Gahaman sa salapi doon nagpakalunod, at wala ng takot, huhuwad sa paglilingkod. Binulag ng kapangyarihan, nakala mo'y di mahuhulog sa parihong nakalaan, sa parusang nakalaan, sa taong di sumusunod. Paglapastangan sa sinumpaang pangako, ang pang-aabuso maging sa pamumuno, ang mga kamalian ay hindi maitago, tulig sa ang inabot kapag nabubuko. Di ba dapat ay patas ang bayad sa anumang pagod? O mga pinagpawisan ay tama din ang sahod? Mga pinagpaguran o mga gawaing marangal ay tanggap ang gantimpala, nararapat ipagkaloob. Kaya kung nangangarap ng labis pa dito, ang kinahinatnan ay buhay na magulo. Salip ng buhay ay hindi delikado, maaring manganib dahil sa iskandalo. Walang perpektong tao sa ibabaw ng mundo, pero mayroong taong hirap magpakatino o magpakatino. Mayroong ayaw papigil, pipilitin ang gusto na masunod ang luho sa ayaw at sa gusto. Dapat nating sundan ang malinis na yapak na doon tayo dadalhin sa kaayusan at tiyak. Isang buhay na tama na ating ikagagalak, na kung tayo'y sa Kanya, lahat magliliwanag. Ang sumbat ng budhi ay nakakagulo, na panalangin lamang ang nakakasugpo. May pag-asa pa po sa nais magbago, ito'y para sa ikabubuti ng ating pagkatao. Salamat po, Rawit Dawit Ipaningray, kan Barangay Tula-Tula. Dili po sa inyong programang Morning Hirit, ngunyan pong aldaw, mga tugang nin Lunes. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Susunod na. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Makalipas lang, Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras, alas 6:01. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga darakula niya tong baretang yan sa lado lokal, Fivox nagpatanid sa publiko
manungod sa posibleng pagtuga kan Bulkan Bulusan. Canonical erection ni St. Carlo Acutis Quasay Parish sa Naga Tiwi Albay ginibo kasuhapon sa panginginot ni Bishop Joel Bailon. Sa lado nasyonal, DepEd pinahimutika ng malisyosong post may kinaraman sa pagkansela ng klase nationwide sa Oktubre 15 sagod sa katapusan kan taon. Barko kan BFAR binangga asin binumban ng tubig kan China Coast Guard. Sa ibang nasyon, ribo-ribong Palestinian nagpo na magbelta sa Northern Gaza matapos maging epektibo ang ceasefire agreement. Business News, grupo nin mga kooperatiba kinuntistar ang direktiba kan BIR para sa teen requirement kan gabos na miyembro kan kooperatiba sa nasyon. Health News, benepisyo kan pag-inom kan gaminod o maligamgam na tubig, aramon. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato ngunyan sa lado lokal. Nagpatanid po ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS manungod sa posibleng pagbuga ni steam-driven o phreatic eruptions kan Bulkan Bulusan sa Sorsogon dahilan kanano tara na paglangkaw nin seismic activity kan nakaaging aldaw. Basado sa abiso kan PHIVOLCS, totalmenteng 72 na volcanic earthquakes ang narehistro sa bulkan pun pakan Sabado, Oktubre 10 ang volcanic earthquakes katakod kan rock fracturing asin may rarom na baba sa 10 kilometros harani sa northing parte kan bulkan. Apera kaini, naobserbaran man kan PHIVOLCS ang shallow hydrothermal activity. Sirarom kan bulkan na may maluyang antas nin pagbuganin gas hali sa aktibong batak kung saan na itala ng 34 tonelada na sulfur dioxide kada aldaw. Sa ngunyan, mantinidong nasa alert level 1 ang Bulkan Bulusan. Alagad may halangkaw na posibilidad din steam-driven o phreatic eruptions. Dagdag pa kan PHIVOLCS katakod kaini. Ipinagpagirumduman kan ayon siyang mahigpit na pagbabawal sa laog kan 4 na kilometros na radius permanent danger zone pati ng pagpapalayog nin aircraft harani sa summit kan bulkan. Mientras tanto, mga tugang pinamayuhan ni Obispo Joel Bailon kan Diocese of Legazpi ang Eucharistic celebration para sa canonical erection ni St. Carlo Acutis Quasay Parish sa Naga Tiwi Albay kasuhapon. Sigon kay Bishop Bailon, ang newly erected Quasay Parish na ang pinakainot na dedikado kay St. Carlo Acutis sa Pilipinas sa pagkasabing ang milestone sa rong grace-filled development para sa lokal na simbahan. Ang Naga Mission Church na establisir kang Hulyo 1 taon 2024 kung saan pon kaini ang faithful nagpahiling nin spiritual vibrancy as in pastoral dynamism, canonical recognition, dagdag pa ni Most Reverend Joel Bailon. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan, mga tugang sa lado lokal. Bangko Sentral ng Pilipinas South Luzon Regional Office siniguro ang supisyenteng kwarta sa mga bangko sa Masbate. Kuya po ang detalye. Supisyente yan kwarta kan mga bangko sa probinsya kan Masbate. Ini ang siniguro kan Bangko Sentral ng Pilipinas, South Luzon Regional Office, sa pagitan sa inang Bank Officer 4 na si Poleta Gaya Santiago Mingilla, kung sa ina sa iyang preliwanag na iniana na sa hindang sitwasyon makalis ang bagyong Upong. Sigun kay Mingilla, makalis ang bagyo, nag-set ang mga bangko duma sa probinsya ng Limes sa kandidat na i-withdraw kan kada persona para mas dakulaan mas serbihan. Sinabi kay Nina dahil sa destroso kana bagyo na naapektaran o naapektaran ang mga linya kan kuryente as in internet connection, offline ang system nila kung kaya dain na monitor ang kandidat sa kwarta na nasa loob kan mga automated teller machine as in kaipuhan pa na magbagyo ng ibang munisipyo para makapag-transmit ng informasyon. Alagad siniguro ni Mingilla na ang BSP Legazpi ang nakanda na makapagtao yan emergency withdrawals in kaso kaipuhan kung kaya may gutan silang koordinasyon sa mga bangko sa nasabing probinsya. Madadag na bareta, Angel Mustarza, DCGB News. Lokal kasabay si Karen Ala, pastoral statement kan Diocese kan Legazpi, makusog na minaprotesta sa mga pang-aabuso sa poder kan mga opisyal. Uya po ang report.
Makusog na pinapangapudan at minaprotesta min panimbagan ang Diocese kan Legazpi sa mga pang-aabuso ngunyan kan mga opisyal sa puder sa gobyerno asin sa taong bayan. Sa binasang pastoral statement ni Most Reverend Bishop Joel Bailon kan Diocese kan Legazpi bilang parte kan ginibong Peace Ride and Rally for Change kan Sabado, sinabing minaprotesta ang Diocese sa pagsabing halos normal na sana ang pangangarabas sa Kabankan Bayan kan mga nakaturukaw na opisyal, itigdoon na sa surat pastoral ang mga nagsasarakit ng mga tao sa mga substandard ghost project asin bako eksistibong proyekto kada vez may mga minaabot na kalamidad asin rimalaso sa panahon, itigdoon man kan obispo ang gulting pagkawara kan mga bilyones pesos sa fondong dapat nakaalukar sa kaligtasan asin basic services kan mga tao kung kaya kasaro na nangangapudan ang simbahan sa Kongreso asin Presidente na magpasar nin mga ley o batas sa corruption control arog kan mga anti-political dynasty and nepotism act, expanded anti-graft and corruption practices act, freedom of information and open government act, asin participatory budgeting and citizen audit act. Tanganing putulon ang dagos sa korupsyon kan mga opisyal asin mapanimbag ang mga dapat mapanimbag sa mga maanumalang isyu ngunyan kanan ala dito News. Ghost parcel for delivery na booking sa Ligao City. O kaya bago yan, aramon tamo ng report ni Padingalar Mario, hali po dyan mga tugang sa luwas sa oras na 9 minutes. Pasado alas 6 nin pag-aaga. Good morning, Paringal. Jimmy na salita, detalye po kan Bareta, may kinaraman sa ghost parcel for delivery na nabuking sa Ligao City. Jim, good morning. I-detalye mo. Kung igwang ghost project, digdi sa Ligao, may nadiskubreng mga ghost parcel kung saan uminabot ini sa warehouse na negosyo iyon pag-deliver kan mga nausong parcel delivery digdi ini sa Barangay Batang, Ligao City. Na-monitor ini kan PNP Maritime Unit Kabasi Legazpi sagkod na nag-coordinar ini sa Ligao PNP para i-double check ang informasyon na may nag-arabot na mga pinakiting mga sigarilyo. Tulos nag-joint operation ang Regional Maritime Unit bilang ang trupa ni Ligao Chief of Police Lieutenant Colonel Larry Prepotente. Sa madaling sabi, konfirmado 397 boxes ang inabutan kan binuksan mga sigarilyo ang pangaran platinum asin canon cigarette ang mga laman kan mga box alagad sa box o kaya digdi sa informasyon dainin address, dainin eksaktong pangaran na persona kung saan ini i-deliver asin na bilog ang pagtubod na smuggled ini ay nag-agi sa proseso protocol kan gobyerno para makalaog ini digdi. Ang ginibo kan mga operatibas dinara ini para magserbing ebidensya asin iti-trace ini poder na kan PNP Regional Maritime Unit kung sisay nagpapawagas nin mga smuggled cigarettes digdi sa kapalibutan mantang dahil pa maisihan kung legit na sigarilyo ini o bako. Ang nakonpiskar na mga pakite ni na mga sigarilyo an estimated cost to 467,000 pesos. Sa ikadua naman na pagkakataon kinaagahan after kanasabing operasyon, may uminabot na naman nin mga boxes nin sigarilyo kung mismong negosyante na nagsumbong sa mga otoridad na igwa na naman ngayang uminarabot nin mga boxes nin sigarilyo. Liwat pinasyaran giraraykan mga pulis, positive,
inventaryo maabot 250 pakete kay mga sigarilyo ano minabot. The same ang situation. Dahil isi kung sisay sain ang eksaktong lugar sisay ang dideliveran asin dahil kompletong mga pangaran apwera sa mga aliases. Parehas na proseso kinuroinikan na Regional Maritime Unit para pag-adalan ang misteryo kan mga sigarilyong ini na sa ikaduhang pagkakataon ang estimated cost naman 183,144 pesos. Sa ngunyan ang gabos na ebidensya yaon sa PNP Regional Maritime Unit pa sa Legazpi para sa nagkakanigong disposisyon. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ana Armario may kinaraman saan mga barangay daw sa Legazpi City obligado na magrilinig sa mga line canal. Kuya po ang report. Obligado na ang mga barangay digdi sa Legazpi City na magrilinig kan line canal, magtarakbas nin mga sanganin kahoy sa gilid kan tinampo na posibleng delikado kung may bagyo asin maiwasan ang mga pagbabaha. Dahil yan kan ordinansa na binusol ni City Councilor Attorney Boss Lucila sa sanggunian na panglungsod base sa City Ordinance number 17-0016 Series of 2025. Ang mga barangay may mandato na magrilinig min line canal, magtarakbas nin sanganin kahoy sa gilid kan tinampo. Aprobado na yan kasagunian palunsod. Kaya may budget naman ang siyudad na ihalukar digdi. Asin ini magiging obligasyon na kan mga barangay officials asin mga residentes. Alarmario, DCGB. Ito na mga bareta sa lado lokal, Bicol University President Benjamin Nebres nagkortosiya kay CHED o sa CHED chairperson. Detalye kang report, hali kay Joshua Bino. Nagkaigwa ni na pagbisita asin na kortesiya si Bicol University President Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III kay Commission on Higher Education o kaya CHED Chairperson Dr. Shirley Agrupes sa CHED Central Office sa Diliman, Quezon City kanakaagi nga Biyernes. Parte ka na pagbisita ni Dr. Nebres. Iyo ang tanin ng maipaabot man na nagkape ng mga importanteng bagay ali sa Bicol University. Asin maipaabot ini sa namamayokan Commission on Higher Education. Na pagbisitang ini ni Nebres, iyo nag-focus sa nagkape ng mga importanteng na paggurunan. Ehemplo na may kinaraman sa status mo niyan kan Doctor of Dental Medicine Program na plano nga ng maibugtakman digdi sa Bicol University. Asin kung ano pa ang mga kinakaipuan ng mga rekisitong dapat makomply kan sabi ng universidad. Apwera sa naging diskusyon, nagkaigwaman na pakipaghuron si Dr. Nebres sa nagkapirang mga bagong appoint na commissioners kan Commission on Higher Education. Partikular na sinda Dr. Mirna Malyari, Dr. Michelle Aguilar Ong, asin na iba pang mga opisyal, sharing man kay Executive Director Cindy Haro. Pagbisitang ini ni Nebres sa mga opisyal kan Commission on Higher Education, dakulang tabang man para makaabot sa Commission on Higher Education ang mga pangangaipo ang Bicol University. Bareta with Boy sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. Sa Kabikulan, na-arestar kang tabako PNP kaso hapon. Ang detalye kang report, hali kay Jomar Bien. Natiklo na kan mga miyembros kan Tabako PNP ang pinagkukonsiderar na ikaapat na most wanted person sa bilog na Kabikulan. Ini matapos na sinusog mismo kan Tabako PNP duman sa Navotas City ang suspect na binisto sa alias Kiel na akusado sa nagkapirang kaso may koneksyon sa sexual assault.
basado sa informasyon na na-receive kan DCGB News alas 9 kasuod mang aga kan isirbi kan Tabaco PNP ang warrant of arrest na ipinalwas kan nakalihis pang Disyembre 2024 digdi sa suspect duman mismo sa Bulungan Avenue, Navotas Peaceport Complex, Barangay North Bay Boulevard North, Navotas City. Ang mga kaso na pinagahampang kay ni iyuan sarong kaso nin qualified sexual assault, 5 kaso nin statutory acts of lasciviousness, asin sarong kaso nin qualified rape of a minor. Sa presente, nasa biyahe na ang suspect, daradara kan mga miyembros kan Tabaco PNP para ibalik digdi sa syudad kan Tabaco tangali na ang pangunan kaso. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. 16 makalipas ang alas 6 morning. Iba pang mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas po kan mga patalastas. GB News Express. GB. Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! GB News Express. GB News Express. Aga, makusog po na penyamutikan kan Department of Education o DepEd ang naglalakop na malisyosong post may kinaaraman sa warang klase sa bilog na nasyon po Oktubre 15 sa Disyembre ngonya na taon. Ini matapos sa yugyugonin sunod-sunod na linog.
Ano ba ibang parte kang nasyon? Sigon sa DepEd, ang nasabing post, nagdadarasal nin salang informasyon sa gabos. Kailan digdi, nagpatanid ang ahensya na mag-ingat sa paghiras ng mga informasyon online para maibitaran ang pagkalibong kan tawo. Nagpatanid ang FIVOX na in kaso magkaigwan ng linog sa Metro Manila ang 100 kilometros na fault o long fault system na nag-aagi sa iba-ibang syudad at probinsya na kumpuesto kan Bulacan, Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig, Muntinlupa, Rizal, Cavite at Laguna, pwedeng magdaranin 7.1 na linog sa tantiya kan ahensya. Sobra sa 30,000 na individual ang pwedeng magadan, asin sobra sa 100,000 ang pwedeng malugadan, asin bilang preparasyon para sa tulos na evacuation kan mga residentes, asin rescue operations, binanga kan Metro Manila Development Authority o MMDA ang Metro Manila sa 4 na kwadrante. Kumpesto kan Caloocan, Valenzuela, Quezon City asin San Juan, Mandaluyong, mantang sa East Pasig asin Marikina, sa West kumpuesto man kan Manila, Malabon, Navotas asin Las Piñas, Makati, Muntinlupa, Parañaque, Pateros, Taguig asin Pasay City, yung minakumpuesto kan South apera sa 4 na quadrant na nambitan mabugtak man ang MMDA in Operation Center as in staging areas na mag-serbi man evacuation camp para sa mga apektadong residente. Iyon ni ang Veterans Memorial Golf Course, University of the Philippines, Diliman, LRT, Santolan, Depot, Marikina, Boys Town, Red Cross, Marikina, Ultra Pasig, Intramuros Golf Course as in Villamor Air Base Golf Course. Pinagunambitan man kan MMDA ang mga athletic fields, sports arenas asin memorial parks, siring man ang simbahan asin gym na ididesignar kang LGU na gamiton bilang evacuation center sa Metro Manila asin mga kataraning na probinsya asin syudad. Ang panginot na bulusan in tubig kan Metro Manila na Pasig River ang magasilbing alternatibong ruta para sa mga rescue asin relief personnel in kaso maraot kan linog ang tulay sa kahiwasan kan syudad. Moreno, dumagoso sa mga opisyal kang 896 na barangay sa syudad na magpreparar in kaso magtama ang sarong makusog na linog kasunod kan sunod-sunod na paglinog sa Cebu, Davao at iba pang parte kang nasyon. Sigon sa Manila Public Information Office, siniguro ni Mayor Isko na handa ang syudad sa pagikan Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, Health Department at iba pang lokal na ahensya para tulos na makaresponde sa oras ng pagangaipo. Siging ganyan man kan alkalde ang napreparado asin pampublikong sektor pati na ang eskwelahan na siguroho na may nakahanda na evacuation centers kung kinakaipuhan. Dagdag pa niya na importanteng magkonduk tanin sa bayan na earthquake drills bako sana sa Manila kundi sa bilog na National Capital Region. Kaibahan ang mga eskwelahan, opisina de gobyerno asin pribadong eskwelahan bilang preparasyon sa binansagan na Big One. Sa sarong preparadong post, sinabi ni Mayor Isko na sa mga batang Maynila, kung malmasa na dahil preparado sindaing kaso tamaanin sarong makusog na linog. Ang lokal na gobyerno kan Manila handang tabangan sinda asin mapapangatamanan. Hinagad man niya sa lambang pamilya asin na mamanuaan na mag-ingat. Dagdag pa niya na mas marhay ng handa sa gabos na oras. Tubig kan China Coast Guard o CCG ang barko kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa Pag-asa Island kasud mang-aga. Tinuyo na banggaon kang CCG ang Philippine Coast Guard vessel kaya nagsapad inini nagkaperang danyos. Maray sa nang dainin na lugadan sa insidente. Depensa kan China na lihitimo asin legal na ginibon ng pag-alaw sa barko kan Pilipinas sa laog kan sa indang teritoryo. Pero tinawanin doon kan Philippine Coast Guard o PCG na illegal ang pangharas kan China dahil teritoryo kan Pilipinas ang Pag-asa Island. Oras 6:27 mga tugang sa Pilipinas.
Siniguro po kan Philippine Coast Guard o PCG as in Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na dahil sinda mapatanyog apisar kan aggression kan China sa parte kan West Philippine Sea. Sigon kay PCG spokesperson for West Philippine Sea Commodore J. Tariela na padagos ang pigpapahiling kan sa indang ahensya as sin kan BFAR na makusog na paninindugan sa pagtaon ng proteksyon sa mga Pilipinong parasira sa Kalayaan Island, Group of Islands sa likod kan agresibong pangharas asin patakot gikan sa mga barko kan China sa kadagatan kan Pag-asa Island. Siguro Tariela na apisar kan mga taktika nin pananakot asin agresibong aksyon mantinidong makusog ang PCG asin BFAR. Sinabi niyang daisinda maatras o matatanyog dahil importante ang sa indang presensya kang Kalayaan Island Group para idepensa ang diretso asin kabuhayan kan Filipinong parasira. Pahayag din ni Tariela matapos mambumba nin water cannon ang sarong barko kan China Coast Guard asin pagkatapos tuyong buminangga sa sarong lunada na pandagat kan PCG sa lawag kan karagatan kan Pag-asa Island kasaudmang aga. Sinabi ni Tariela na nangyaring insidente mantang nakaduong asin matanos sa katubigan kan Pag-asa Island ang tulong barko kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Kaibahan ang BRP dato pangbuaya o pagbuaya nasa lugar ang mga ini para tawarin proteksyon ang mga Pilipinong parasila bilang parte kang programang Kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda. Naging malala ang tensyon mga bandang alas 5:15 nin aga kan direktang binumba nin water cannon kan CCG vessel na may bow number na 21559 ang BRP dato pagbuaya dahilan para tamaan ini. Makalis ang 3 minuto. Tinuyong banggaon kan parehong barko kan CCG ang likodan na parte kan dato pagbuaya. Nakuha sa video na banggaan na daranin minimal na danyo sa estruktura kan barko alagad wara nin nakulugan na tripulante. Bareta, kinumpirmar po ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya na may 12 sagkod 15 na kongresista na pigasabing o na mahampang sa Sandigan Bayan matapos maimbwelto pang infrastruktura kan gobyerno. Sigon kay Rimulya, kaibahan ng mga ini sa 67 na contractors o mga kongresistang nagserbiman na kontratista na sarong pagsuhay sa ley na nagbabawal sa mga opisyal ng gobyerno na magkaigwa din pinansyal na interest sa kontrata kan gobyerno base sa Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sigon kay Ombudsman o sinabi ka ng Ombudsman yan mga nasabing kongresista pinagkukonsidera na low-lying fruits o mga kasong madaling patunayan. Asin pigalaoman na may isang at na ang primerong batch nin mga kaso Sandigan Bayan bago mag-Nobyembre ngonya na taon. Napag-araman na nagpo ng investigasyon sa pigasabing flood control projects anomaly sa Bulacan matapos magsumiter nin reklamo si Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon kan September kontra sa binding official kan DPWH Bulacan 1st District Engineering Office as 5 pribadong kontratista. Kaibahan sa mga pag-investigaran kan Ombudsman ang posibleng pagkakaimbelto ni Commission on Audit o COA Commissioner Mario Lipana sa mga pigasabing budget insertion para sa flood control projects kung sain ang sa iyang agum nakakuha ni nagkaperang kontrata. Sigon kay Rimulya, makaskas ang magiging dalagan kan investigasyon dahil igwa ng input hali sa COA as an Independent Commission for Infrastructure ICI. Nakatalaan man siyang makipaghuron kay Sandigan Bayan Presiding Justice Geraldine Faith Ikong para paghuronan ang pigigibong special na dibisyon na makaputkan kaso. Yan sa Lado National. Sunod na kalamidad, naday paglingawan ang mga biktima kanakaaging bagyong Nando upong
asin makusog na linog sa Cebu. Ini pagkatapos na dahil pa natatapos ang relief operation kan malasakitin sa mga biktima kang linog sa Cebu. Siring man sa mga tinamaanin bagyo sa Masbate, pati na sa ibang parte kang Luzon. Mismong si Senate Committee on Health Vice Chairman Senador Bongo asinan sa iyang grupo ang nagparamda ang nakamati nin makusog na linog sa daga sa pagkatapos na ma-experience ninda ini sa Davao Region kanuminaging daw. Sangon niya nag-atender ang senador sa pagbubukas kan mga super health center sa mga banwaan kan Don Marcelino, Davao Occidental. Kasunod ang programa na pinagpapadagos kan grupo ni Senador Go sa mga kataraning na mga lugar na tinamaanin linog. Para aramon ang sitwasyon, magatod nin diit na tabang sa mga evacuee asin ipaabot ang dumamay sa mga nagadanan. Siring man, nanangapudan ang senador sa national government ang tawanan prioridad ang mga proyekto na dapat na masimbagan ang lalo na mga biktima nin kalamidad. Apera kay ni sinabi ni Go na imbis na gastuson ang kwarta kan national na parte kang national budget sa mga ghost project as in flood control na pinagagatasan sa nakaniba, dagdag kainin tinabang kainin doon na kinakaipuhan na ang biktima lilinog sa Cebu as in iba pang bagyo na matabangan na makabangon sa mas lalong madaling panahon. 6:32 oras sa Pilipinas, bareta sa ibang nasyon. Makalipas lang kainin. GB News Express. News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. News Express. GB News Express.
Una pong magbaralik sa ang ribo-ribong Palestinians sa kanya-kanyang mga harong sa northern parte kan Gaza matapos ang dagos ng maging epektibo ang ceasefire o tigil putukan sa pagultanan kan Israel asin Hamas kanakaaging Biyernes. Mataga na linakaw kan dakol na Palestino bitbitan sa indang mga bagahe an halaba asin maalpog na tinampo halan ni sa sur na parte kan northern Gaza. Ani ba nakalunad sa bisikleta o kotse maski ang naabutan ninda ang mga nagkawaragas nindang mga harong na iwinalat kan 2 taon na gyera alagad sarong ginhawa ini para sa inda na sa wakas nakabilta sinda sa indang mga harong. Kasi naglaom na ini ang pagpuon kan tunay na pagkatapos kan gyera. Para sa gabos na residente kan Northern Gaza, yun ni ang ikaduwang pagkakataon na sa gerare nindang babalaon na makabilta sa indang mga harong kasunod kan ultimong ceasefire kang Enero. Business News. Business News. Mga tugang sarong petition for certiorari ang isinumiter kan Philippine Chamber of Cooperatives sa Korte Suprema kung saan sendang kinontistan ang direktiba kan Bureau of Internal Revenue BIR sa Tax Identification Number o TIN requirement para sa gabos ng miyembro kan kooperatiba. Sigon kay PH Co-op Chamber Secretary General Edwin Bustillos ng BIR order nagpupugol sa rinibong kooperatiba sa nasyon para mag-apply ng Certificate of Tax Exemption o CTE. Sinabi ninyang napakalma sa ley o nakapalaman sa ley ang mga kooperatiba sinabi niyang nakapalaman sa ley na ang mga kooperatiba tax exempt asin daig kay puhan para sa individual numbers tin. Tinawanin doon ni Bustillos na nakapalaman sa konstitusyon ng Estado masuporta sa pag-uswag ng mga kooperatiba lalo na sa hali sa pagtios alagad ang pursiya kan BIR sa lungurang sa progreso. Maabot sa 21,000 na kooperatiba na rehistrado kan Cooperative Development Authority o CDA. Solamenteng 7,000 sana ang may CTE. Sinabi niyang ang pinakadakulang kausa kay niyon BIR policy. Idinagdag pa kan chamber na kadaklan sa mga miyembro kan kooperatiba hali sa marginalized na tios na sektor na daing tin. Mantangan iba miyembro na daiman nagtatrabaho. Dahil pa man nagpaluwasin pahayag ang BIR may kinaraman sa pagsumiter ng petisyon for certiorari kan Cooperative Chamber base sa Revenue Memorandum Circular number 038-2025 na ipinaluwas kan Abril ngunya na taon. Figure require kan BIR ang gabos na miyembro kan kooperatiba na dapat may valid TIN bilang pagsunod sa nakapalaman sa National Revenue Code. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. May benepisyo pala na makukuha sa pag-inom nin gaminod o maligamgam na asin supresenting tubig o aldaw, sigon sa mga eksperto. Sa indang sinabi na ang gaminod na tubig o warm water, marhay na sa tulak para sa matanos na pagtunaw kan sa tuyang kinaon asin makalaog ang sustansya sa tuyang lawa. Sigon pa sa mga health experts, pwedeng makapagpabuka kan blood vessel ang gaminod na tubig para magbulos ng tultulan dugo asin sustansya. Maski ang sarong tasang gabinod na tubig, nakakatabang man para mabawasan ang stress asin anxiety ng sarong tao. Pero digdi sigon sa paghadal, magkakaigwaman in mas maray nakaturog ang si Sayman na mainumin sarong tasang warm water asin magkakatabang man para maiwasan ang pagmata nin maagahon asin makakuha nin supesyenteng kusog sa masunod na aldaw. Health News from Newsbase, Mardila, Dahiba. Pagtakan kang panahon kay ba si Ariel Samudio? Para po sa tuyang weather forecast na aldaw ni na Lunes. Nagusto man na nakaka-apekto ang easterly o duro sa naghahalik sa dagat Pasipiko sa eastern sections kang Luzon asin Visayas. Dahil sa easterly sa ang kabikulan nilalauman man na magkakaigwa, nino panganoro na kalangitan na may kalat-kalat man na paguran asin pagkikilat pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hangin sa sirangan hanggang sa norteng sirangan na mamatian.
na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Dating agwat kan temperatura sa maghapon 24 hanggang 31 antas kang Celsius. Pansal nagsira ng alas 5:35 nindaga, masulno pa sa alas 5:27 nin hapon. Alit sa DOST Pag-asa, Ariel Samodio. Sa report, hali po dyan sa luwas. Mga tugang, iyan po ang detalye kan mga darakulang bareta kanal daw, digdi po sa GB News Express. Sa pangaran po, kan nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, at si Nicole Angloriani, ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumaguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, uy, ko nagkaparasa kasubago sa mga text nindo. Pasensya na hapasadahan ko ngunyan tabi. Belated happy birthday to my son, 11-year-old son, tabi. Anong pangaran? Belated happy birthday to my 11-year-old son. Migo, sulod ko tabi. Then nagabot kang Sabado. Sige Migo, laton mo ha, tapag-abot ni Shara mamaya ha. Tayo check ko. Good morning sir, si Oga. Okay. Kumusta po ang Pag-asa Girl? Ay, di po naka-duty ngunyan sa Pag-asa Girl ha. Di po naka-duty, kaya dito niya ito naka-urong ngunyan. Naku, wara na ako. Ano ini Alright, good morning. Happy birthday kay Robert Ritale ng Inarado Daraga Albay from Atimilet Rubrigado. Good morning, Tabi. Henry M, happy birthday sa sakuyang tugang na mag-celebrate kan sa iyang ika-24th birthday ngunyan, si Ate Marie Halikay Ason. Paki-greet man po ang sakuyang Agum na ay wala sa pangaran ni Agumo ha. Good morning kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili Asejo. God is good all the time. Thank you Benji Dapugi at saka happy birthday kay birthday ko niya ni Raul na Bendian. Amigo, happy birthday ha. Birthday mo pala na, may nag-text digdi. Kaya pala nasa Cebu si amigong Raul Bendian ta birthday niya pala ngunyan. Happy birthday tabi Dr. Raul Bendian. Amigo, maray na aga tabi sa imo ha. Enjoy sa imong stay dyan po sa Cebu ha. Good morning, pakigreet po si Krisa May Leron na happy 4th birthday from Tita May. Yan, thank you po Sir Henry. Okay, belated happy birthday man kay Monsignor Crispin Bernarte kasuhapon na October 12. Pakibati po, happy birthday kay Mrs. Annalie Villasino
and Madam Almera Orlanes from RIC family, Doña Mercedes. Okay, sige po. Okay. Good morning, Tabi. Yung panahon, Tabi, okay na. Kanina ito, late kasi sa pasok ng text. Okay na po. Bueno, kaso hapon, mga tugang, hali po kami sa Tiwi Albay. Diyan po sa Barangay Naga, kan Tiwi Albay. Storyang may init, pamahawan sa Hali po kami sa Naga, kan Tiwi Albay. Pun kaming anong oras? Pun kaming alas 2 kaswapon hanggang inabutan kami ki alas 6. Nakaabot ako sa harong alas 8 an Banggi, Kasubanggi. Grabe ang traffic Kasubanggi. Diyan po sa may Partikan Barangay Rawis. Congratulations Tabi diyan kay Father Baragais, no? Siya po ang newly installed na parish administrator kan Saint Carlo Acotis Quasay Parish, no? Diyan po sa TV Albay. Grabe so tawo kasuhapon. Paguna mo fiesta, na? Grabe ang tawo kasuhapon Tabi. Kaya congratulations Tabi. Yon man si birthday man kay ni Monsignor Chris kasuhapon. Then yaon po si Bishop Joel Bailon inakalayban po sa Facebook sa muyang broadcast kasuhapon sa erection kan Quasay Parish po ni Saint Carlo Acotis, no? Kaya mogma Tabi, may na-meet kita naman ng mga listeners ng mga taga-Huruan. Kaso hapon, buda may taga-Bakakay. May mga taga-Tabako. Mga listeners po kaso hapon. Pasensya na po, sa kadakulan nindo, dahil ko po nagkatarandaan, naisurat so names nindo, grabe so tawo kaso hapon. Pero, magmakita dakol kitang namidbidan, mga tugang. Ini pala na Saint Carlo Acotis, yun po ang pinakaenot na Quasay Parish sa bilog na Pilipinas. Dahil pa siya nakakanonized ni Pope Leo, pinagbahandaan na po kang diocese ang pagbugtak kan Quasay Parish na iyan. Kaya kan nakanonized siya kan uminaging mga bulan, madali po na naproseso kang diocese ang may kinaraman po sa siring na bagay. No? Kaya congratulations Tabi dyan sa lokal na gobyerno, sa parokya. Nahiling ko nga ni si Atinits Manzanillo kasuhapon duman, buda si si Dr. Lanosa, Ma'am Mirna, Dr. Mirna Lanoso, and si Sir Boy Lanoso. Dakulan mga bisita kasuhapon na. Dakulan mga bisita kasuhapon duman, kaya makaskas Tabi so makaskason so so mga tao na nakalaogbod at nakaluwas kasuhapon. Congratulations Tabi. Si Saint Carlo Acutis, ang apod sa iya, siya mga tugang ang siya Tabi ang pinakaenot na santo na millennial, no? Millennial saint. Siya po ang pinakaenot na millennial saint, mga tugang na nadeklarar kan sa tuya Tabi na simbahan. Naka-sneakers lang ini. Naka-jeans, tapos naka-t-shirt, naka-sneaker. Pag abot ko sa harong, sabi ka na aki ko nga, Daddy, mabot ang panahon, gabos ngayang saints, Tabi, naka-chinelas, buda naka-short, buda nga naka-pants. Tana po na Tabi ni Saint Carlo Acutis. Siya po ang patron saint of the internet. Siya man ang pinag-apod mga tugang na first millennial saint na pinagmidbid po kan Vatican. Dakulon siyang mga miracles, susog duman sa istorya. Kaya expected na dakol ang magiging devotees niya sa Pilipinas. Dahil lang po tadakol kitang mga mga teenagers na yun po ang kasuhapong kadakol kan mga server duman, altar server Tabi na nag-assist sa sa iya Tabi na bagong simbahan. Kung pasiring ka mo sa Huruan sa kanto, no, paghali mong tiwi sa sentro kan tiwi, itong pinakakanto, ito Tabi ang ito po ang simbahan ninda. So
Pero kay po na ma-expound ito, mapahiwas ito sa pag-abot kang aldaw. Siya po ang saro sa pinakaaking santo, no? Ang mga advocacy niya pala, kan siya na kan siya po na aki pa, kan siya tanagadan kaya ini sa helang na ito. So cancer baga sa cancer sa dugo, yung kinagadan niya aki pa siyang nagadan. Pero kan kakusukan kuwan pa siya, kan teenager siya, ang sa iyang apostolic mission, mag-post mga tugang ki mga milagro tungkol po sa Eucharistic celebration, as in Eucharistic adoration, mga tugang kan sa tuya na simbahan. No? Kaya, na-recognize siya, nagkaigwa daw siya kisunod-sunod na mga miracles, no? Na na-recognize kan Vatican. Ito po ang nakatabang, tangani na siya ngani po siya na ma-canonized bilang santo, no? Kang uminagi tabi na September 20 ito, kung di ako nasasala. So, kung kita po ang first na Quasay Parish, dito po sa probinsya kan Albay, sa buong Pilipinas, magayon tabi na makwanta yan, masundan, no? Baka lamang sa maabot na aldaw, tabi, mas lalong maging parokya. Ini pong mga sakop niyang mga barangay, mga nearby barangay na pasiring po sa Uruan, yun po ang magiging sakop niya, kaso hapon. Kaya may mga kwantabi, may mga magayon na milagro na. Kamong mga nag-antabay ngunya ng mga teenagers, try po nindong i-search ang istorya kang buhay niya. Nakaka-inspirar daw. Kaso hapon nga ni, pag-abot ko sa haro, nga ako, sabi ko naman sa ikaduba kong akin, bitbit mo nga ako sa St. Carlo, yun na nga po. Aram ko na nga po siya, konsisay siya. Nga ako, magtultul ka, tamalay mo pag-abot kampanon, maging santo ka man. Sabi kan aki ko, yung nga po, pag-abot nga kang aldaon, magiging santo da, mga nakapants na, bako na nga suara labao ng bado. Iyo baga, ilingon nito ang istorya mga tugang ni Saint, si Saint Agustin, di ba? Sarong lalaki na grabe ang kapilyuhan sa buhay. I-search nindo ang istorya po ni Saint Agustin. Para inom, grabe ang bisyo niya sa buhay. Grabe ang kapilyuhan niya sa buhay, si Saint Agustin. Halos gabos na practice nin lalaki. Yaon sa iya, kasabay mga tugang ang kapilyuhan niya sa sa iyang buhay bilang sarong lalaki. Para pangaji siya kan sa iyang ina. Para pangaji siya kan sa iyang ina. Tapos, biglang na-convert siya, nakadangog siya din boses. Iyo tabi yan. Kaya, dayman dako ng tsansa, nakitagabos, mga tugang, ika, ako, kitagabos. Malay mo, pag-abot kang panahon, tabi, igwa ki santo na Tagalegaspi. Ngaya, good morning, tabi, Henry M. Sabi niya, nagyaon po ako dumang kaswapon. Grabe so tawo, kaya mogmahon po kaming naka-attender kang installation or canonical erection na pinanginutan po ni Bishop Bailon sa Quasay Parish, mga tugang ni St. Carlo Acutis. Okay, good morning kay Mading Sylvia Arboleda. Madi, pasensya ka na. Nagkasabatan pa lang kita kan sarong aldaw dyan sa escalator sa SM. Pasensya ka na po. Deta ka na riparo. Deta ka na iling. Pasensya ka na. Deta ka na iling ta. Iba man kaya sa konsentrasyon ko gayon ka nagkasabatan kita. Mading Sylvia, pasensya ka na tabi. Next time, tinon mo ako. Tinon mo tabi ako next time para magkaurong kitang duwa. Haloy na kitang din nagkailingan na duwa. Nagkasabatan nga kitang duwa sa escalator. Kasi nga dahil mo na kumidbit na iling muna, Madi. Sige po. Madi, pasensya na ha. Next time, tinon mo tulos ako ta. Ano yun? Deta kaluita ka ng dinailing. Sabi ni Engineer Mer, may chance pala niya kita na maging santo.
ay may posibilidad tabi, engineer. Makuharayo ang posibilidad. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po nasabayaning protection liver aid. Liver aid, silimarin capsule, ang liver aid silimarin capsule, para po salud asin protection kang atay. Ini po may silimarin, nahali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng protection. Natural doon na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaiyan. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa ata, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Good morning. Happy birthday gararay kay Dr. Raul Bendian, mi amigo. Down sa Ecotech, Cebu City para sa EPP Curriculum Seminar na ginibo daw kang NEAP. Salamat sa gabo sa nag-greet sa Facebook. Alright. Sige po, Dr. Raul, happy birthday po sa inyo. Tugang salamat kan sa bagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programa nga hapot sa DCGB. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Sunod na po DCGB Bareta alas 7 kasabay si News Director Mar de la Cruz at po Jasmine Baloloy. Salamat, goodbye. God is good all the time. I love you all. Mabuhay. Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang